Award pa na ahkfahsrye ke lwen se inge.